Anak gadih ko atinyo lah di dalam lo, nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Inggris. Ndak lo dapek di den. Ayo tidak, kalau kau kata pulang. Ya kan? Kapa ketek dilamun ombak, kapa datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Kurang laweh tapak tangan Joni ruang ambo tampuang. Saminggu sudah tu lah bunyi serukan tu. A'udzubillahi, bismillah. Walhamdulillah. Alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat, rahimakumullah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim, wa man yaghfirudz dzunuba illallah, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaa'uhum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Sadaqallahul azim. Surek a tu, Bu? Surek Quran, jan batarik namonyo. Surek Quran, ndak ado di Injil itu. Tapi nan spesifiknyo, surek Ali Imran ayat 134. Antah 135, antah 134. Lai sehat sia bapak ibu-ibu? Alhamdulillah. Dahulu Kampuang Jua, Pangamiran, Baringin, Tarantang, Limau Manih, Koto Lua, itu mudiak. Kini ndak ado istilah mudiak. Mangaji se di Kampuang Jua ko ba-YouTube-an. Beko bisa dicaliak baliak di YouTube pangajian ambo. Ya kan? Ah, itulah nagari maju kini. Mudah-mudahan Allah, dengan adanya teknologi ini, digerakkan hati manusia mempergunakan teknologi kepada yang diredai Allah. Amin. Nyo kan ado jo nan dibagunoan urang ka nan buruak. Ah, mudah-mudahan kito tainda dari itu. Amin. Arti dari ayat nan ambo baco tadi, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Orang-orang yang telah melakukan perbuatan fahisyah, perbuatan yang keji, zakarullah, kemudian dia ingat kepada Allah, fastaghfaru lidzunubihim, maka lantas mereka minta ampun dari segala perbuatan keji yang mereka lakukan tadi. Wa man yaghfiru dzunuba illallah, sia nan ka maampunkan doso lai salain dari Allah? Dengan janji mereka itu tidak melakukan lagi setelah bertaubat. Mereka itulah orang-orang yang diberi upah oleh Allah dengan keampunan dan disediakan untuknya sorga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, kemudian kekal di dalamnya selama-lamanya. Itulah nikmat yang diberikan Allah kepada orang yang mengerjakan yang baik. Kini awak iduik namonyo, ambo caliak di baliho wali kota di Padang, dalam kehidupan baru menempuh new normal. Itu masalah COVID-19. Jadi alun normal. Malah sekarang timbul corona jilid dua. Kalau apak-apak, ibu-ibu tatap rajin mancaliak laporan itu, pasti awak takuik ka musajik. Bab itu, masih ado musajik kini nan mangguluang lapiak. Ambo, prediksi ambo, ati urang ko kabanyakan lah, musajik ko nan manyebarkan corona. Ah, itu nan ka dijauahan dek awak. Iya kan? Kalau apak pai ka Bukittinggi ari Akad jo ari Sabtu, iya kan? Ado tampek pamandian nan agak maha di ateh, mifan namonyo. Tapi ado urang mambuek nan murah di bawah sabalun tibo di mifan tu. Nyo pinteh dek urang. Iya kan? Itu ndak tangguang raminyo cucu-cucu awak, jo mandehnyo, jo kakak adiaknyo, jo ayahnyo. Mandi sinan. Andaikan bapak-bapak memang sangat berbahaya, corona itu mengancam jiwa, tantulah banyak terpapar urang mandi basamo. Nah, kini nan diingek juo urang musajik. Iya kan? Nah, urang musajik. Padahal di masjid ini kita mendekatkan diri kepada Allah. Mandanga curito urang manggaleh ameh di pasa. Kok batambah ganjia ati ambo, Pak. Urang manggaleh ameh di bawah tokonyo tu, di apo, di muko, eh. Di muko tokonyo tu kan awak bajalan lah. Akan banyak urang galeh kaki limo. Manggaleh dompet, manggaleh kabek pinggang, manggaleh celana dalam, ya kan, sagalonyo lah. Ah, dites urang tu, ah, namonyo swab. Ado rapid test. Ndak ado negatif. Tu urang toko ameh tu cinto mah. Tapi tibo urang toko ameh, ah, positif sajo. Dek pitihnyo banyak. Jadi nampaknyo corona ko kini ndak virus lai doh, proyek. Ketua ambo ko kawan ambo Pak Tos tu. Tak paralu takuik mati lai, umua lah umua mati. Mati nah di corona ko dalam masajik, mati syahid ketua. Jadi uluang lapiak dah. Kito rami masajik awak ko taruih. Ambo gadang bana, tibo di kampuang juo ko ado kuliah subuah. Biaso di kota-kotanyo, Pak. Di pasa-pasa rami tu, ah. Tu nan ado kuliah subuah. Iko di kampuang juo, ambo gadang ati, ambo datang barangin-rangin juo tu. Banyak jamaah. Dek banyaknyo ka pintu sado lalu. Amin. Mudah-mudahan jamaah Ar-Rasul ko dilindungi dek Allah. Amin, amin. Ah, jadi bagaimana kito babuek nan kini ko? Kalau kito caliak, Pak, setan ko hebat. Bisa dalam kesempitan tu hanyo suruah urang berbuat kesempatan. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ah, jadi bagaimana kita menyikapi ini? Karena kita yang takut itu bukan ke corona, tapi kepada Allah. Dari sekian banyak makhluk Allah, corona makhluk ketek. Terlepas apakah ini dibuat virus ini oleh orang, yang mengizinkan siapa? Allah. Nan magiah urang ilmu mambuek itu? Allah. Untuak awak nan mambuek awak cameh ko, cobaan. Iduik kalau ndak dicubo, anak-anak sekolah ndak diuji, lai mungkin nyo naiak kelas. Jadi yang akan kita tingkatkan apa? Istighfar. Tu saruan ayat tadi. Aduh, Pak, doso kami gadang bana, Ustaz. Putuih aso kami minta ampun tu. Pak, ma nan gadang, sagalo doso dikarajoan urang, ma nan gadang jo Allah? Ma nan gadang jo Allah? Kito kumpuan doso urang dunia ko, sajak Nabi Adam sampai kini, ma nan gadang jo Allah? Gadang Allah. Allahu Akbar. Nah, kito sabuik doso-doso gadang tadi. Kan fahisyah tadi, perbuatan keji. Kembarnyo mungkar. Bazinalah. Indak ciek bangso lai. Jo urang padusi Cino lah bazina, jo urang padusi Japang lah bazina, jo urang padusi Indonesia lah bazina, jo urang padusi Arab lah bazina. Pokoknyo sagala suku bangsa lah nyo zinai dek urang tu. Sudah tu nyo cubo lo sodomi, baa lo bahubuangan badan laki-laki samo laki-laki. Nyo cubo lo lesbian, baa lo bahubuangan badan padusi samo jo padusi. Nah, bahaso Inggrisnyo LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender. Kalau urang awak mambaco luruih-luruih sajo, LGBT. Ah, kalau di Minang rancak LGBT ko. Ah, tu, laki gapuak, bini tinggi. LGBT. Nan tak buliah tu LGBT, badoso. Malarian bini urang lah dicubo, bajudi, a parmainannyo. Minuman kareh, a mereknyo. Sabu-sabu, a di ma asalnyo? Dari a diolah urang? Ganja, bara, lah dicubo doso-doso gadang. Kemudian, karano Allah nan mambaliak-baliakkan hati, ya kan? Hati atau jantuang tu talatak duo jari di bawah susu awak. Ya kan? Nyo tabagi duo. Partama, hati nurani. Hati nurani tu ah, nur. Ndak amuah baduto. Ya kan? Hati nurani itulah yang menimbulkan kejujuran. Hati nurani itulah yang ingin menolong orang berkekurangan. Hati nurani itulah yang selalu ingin menyampaikan kebenaran. Hati nurani itulah yang sangat cinta sesama kita makhluk manusia ini. Hati nurani itulah yang mendorong orang untuk banyak berinfak, bersedekah. Banyak yang lain lagi. Contoh, lai takana dek Apak istilah urang lamo, kalau mangaruah saku urang, mancacak namonyo. Ya, kini namonyo copet. Copet urang dulu gitu ah, jo copet urang kini tu siang malam beda. Kalau copet urang kini tu adiak-adiak marampok. Misalnyo ketua mambao pitih, tahunyo di pasa. Hanyo jatuah ti api, kandak sapu tangan. Awas, tapijak! Ah, kawannyo marogoh kantong lah. Tu nyo hilang lah kasado. Kalau dulu ndak itu urang mancopet tu. Ado galeh kaki limo ko mah, ya kan? Ado masuak ni encik cubadak bagomok ka dalam, ado latiah duo jari ko mah gitu. Asa lah tabao encik cubadak tu, kato tu lah lasuah mangaruah saku urang. Tapi jan ibu kecek lah, ambo mantan. Ya kan? Ndak ado ambo ngarajoan itu dah. Itu curito urang gaek. Diradang-radang bak mamasok, dikirai-kirai ka banda, tataguak ikan sigulamo, dibilang-bilang di atok, dicurai-curai di papah, dikana baliak curito urang lamo. Ha, tu. Nah, tapi kutiko tangannyo ka mangaruak saku urang, nampak dinyo pitih siko, ah. Angoknyo nyo tahan, mukonyo pucek. Bagus itu, Pak. Nuraninyo ndak maizinkan. Itu arato. Atu mangko urang ka bazina, Pak. Ya kan lah di hotelnyo, nyo caliak jo ni ndak nampak dek Ustaz Ristawardi, ya, siko ado lagi. Hanyo caliak jo baliak tu. Padahal lah di hotel ka bazina. Nurani ndak bo, itulah yang mendorong manusia mengerja. Kalau nan baiak-baiak sajo takana dek ibu, tu tando nurani ibu nan bakuaso. Tapi kalau nan buruak dalam panganta ibu tu, namonyo ati sanubari. Kalau ati sanubari tu nan ka muko, Pak, mancaliak jalan urang sajo, jajok je urang. Apo jago jalan ni? Ya kan? Ndak bataratik dah. Padahal ndak ado gaduah inyo tu. Atu ati sanubari. Asa dongkol mancaliak urang, atu ati sanubari. Nah, ya kan? Ah, jadi ati awak tu dibolak-balik. Tu mangko banyak urang kalau mandoa tadi, "Ya muqallibal qulub." Wahai Allah yang membolak-balik hati, "Tsabbit qalbi ala dinika." Tetapkanlah pendirianku pada agama Engkau, ya Allah. Nyo sambuang ciek lai, Allahummaftah qulubana. Tu kito baco doa basamo tadi. Ya Allah, bukakanlah pintu hati kami. Kamaftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bukakanlah pintu hati kami, ya Allah, sebagaimana Engkau telah membukakan pintu hati Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, masalah zikir, minta ampun, Pak, sampai manyampaian awak, kok ado kawan, kawan akrab awak, ndak jo nyo sumbayang sampai kini lah. Alasannyo dosonyo gadang, banyak, batumpuak, sampai kini. Allah membuka pintu taubat selebar-lebarnya. Mau ndak kita masuk ke dalam pintu itu? Batasannya kapan? Batasannya sebelum roh tiba di kerongkongan ini. Lah tibo malaikat maut, kaki apak lah dingin, lutuik lah dingin, dado lah dingin, siko se tasangkuik ciek lah. Baru apak takana tobat, hanyo karate apak tu lai. Lai tadanga dek apak tu? Karate. Jadi sabalun angok tibo siko, bara lah gadang doso, lai apo awak minta ampun. Ampun, ampun. Pi jan dibuek baliak. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Setelah dia tahu ini pekerjaan yang sangat dibenci oleh Allah, dia bertobat, ndak dia lakukan lagi. Wa hum ya'lamun, setelahnyo tahu, ndak nyo ulang-ulang lai. Ambo pernah maaja urang sumbayang malin, kutiko di Bukik Butuih. Dahulu uda tu pambok sangaik. Sakik anaknyo, nah, anak tu ka sakik ko, koa alun putuih lai aja. Gitu. Ya kan? Tapi sajaknyo tobat, kemudian baraja sumbayang jo ambo. Kaku kaki ko, Pak. Untuak doa-doa ambo salinan jo bahaso Indonesia. Tapi sajak sudah tu, Pak, ndak ado nyo karajoan. Nyo ka musajik Bukik Butuih, salek rumah dakek tu. Ya. Maningganyo, Pak, ndak tangguang kaum muslimin, rancak muko, Pak. Ambo sato mandian. Ya kan? Lunak bapak-bapak di patah-patahan tulang. Acu itulah Allah ka umatnyo. Kalau iyo sabana batobat. Jadi nagari model kini ko, Pak, awak banyak zikir, banyak minta ampun. Sabab ndak tantu namo urang nan ka dipedomani kini, Pak. Ndak jaleh. Bagalau sajo. Nah, kalau pantun urang tuo dulu, Payokumbuah Koto Suliki, Koto Nampek di tapi bukik, ka Suok Koto nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kami Indonesia kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso datang, dukun maubek lah damam pulo. Dukun tu bana lah damam. Nah, kama pai? Itulah kritisnyo nagari awak. Ya kan? Jadi awak rakyat badarai ko, banyak kito istighfar, kemudian banyak zikir. Kok mati awak di musajik, kanai awak di corona, awak mati syahid. Tu nan kaduo, nan lah gaek ko ajo nan dicameh mati lai. Ndak paralu lai. Nyo nan bujang-bujang, nyo babini alun. Nah, tu lah. Gaek ko ado. Ado nan lampek ka bini apak ko. Ado apak rusuah lai. Abih ko di sarugo nyo, kiro di Allah bidodari sambilan. Ha, di ketua saba se lah babini ciek ni. Bidodari. Saba se lah. Sambilan. Ndak ado pernah dibawa urang ka Bunguih, ka Karang Tirta, ka Taman Nirwana, ka Pasia Jambak tu. Azwajum mutahharah. Jodoh-jodoh yang suci tidak pernah dijamah oleh tangan laki-laki. Karena apa? Dia diciptakan oleh Allah di dalam sorga. Itulah nan disabuik, "Ulaika jazauhum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Salah satu kenikmatan sarugo tu, awak dapek bini di sarugo sambilan urang bidodari. Ndak gaek-gaek tu. Awak nan punyo bini ko baa, Ustaz? Awak bitu lo asa masuak sarugo, pak dimudoan baliak. Nah lah karepuik-karepuik gini ko, masuak sarugo, mudo baliak. Bantuak urang baumua 25. Nan padusi bantuak urang umua 19. Dipan, dipan ameh, cangkie, cangkie ameh, teko, teko ameh, piriang, piriang ameh. Lai ndak nyo cilok dek urang, Ustaz, urang mancilok lah masuak narako sajo. Ndak ado, ndak ado urang jahek di sarugo tu. Ah, tu, Pak. Jadi, banyaklah kito istighfar, banyak zikir dalam keadaan ndak menentu. Malah, Pak, nan heran awak, kalau amuah urang mangecek bininyo tu mati covid, ado tu enti. Apa permainan urang? Ya kan? Nah. Urang ka dirawat di rumah sakit tu harus manandatangani, nyo adokan surek dulu tanda tangani, tapi kosong baru. Ndak ado kalimatnyo lah. Ha, ditandatangani tu. Covid. Jadi, baiko kok mati, asal lah ditandatangani covid, kalua biayanyo. Ado karyawan Indaruang, Pak. Tagiahnyo ka Indaruang covid ko, 90 juta. Ha. Sadangkan ubek covid tu ndak ado vitamin C, vitamin C tu sajo. Abih ko nyo lah negatif sajo, tempat kalua sinan nyo gapuak. Ha, baa lai ko, Pak? Baa lai ko, Pak? Ha, baanyo tu awak ko supayo jan susah, banyak zikir dan istighfar. Mandakek diri ka Allah. Nah, sudah tu baa lai. Isi jo amal saleh taruih. Amal saleh tu tabagi tigo, Pak. Partamo amal badan, kaduo amal hati, katigo amal arato. Amal badan, nah, jago lalok se awak cako baniaik, kini Ustaz Risnawardi kuliah subuah di Musajik Ar-Rasul. Ambo tingga di Tanjuang Sabah, datang ambo ka sinan baiko, itulah amal badan, manggarikkan minyak diiduikan Honda. Tibo di pintu musajik tu takana se, "Allahummaftah li rahmatika, ya Tuhan, bukakanlah pintu rahmat Engkau untuak ambo." Amal badan. Tibo di dalam salat tahiyat masjid, amal badan, ya kan? Ah, sudah tu amal harato. Kan nyo buek di pangurus sinan kotak infak, ya kan? Tibo di dalam, nah, lai tabao pitih 1.000. Sudah. Ya kan? Sabab mangko infak namonyo, Pak, nyo beda-beda mah. Ado zakat, ado sadakah, ado infak. Kalau sadakah bisa dituka jo galak. Misalnyo urang gotong royong di musajik, Pak. Urang mambawa simin, mambawa batu, mambawa sendok, nan pandai tukang. Awak sagalo ndak ado. Galak sajo ka pangurus. Nah, itulah sadakah. Ibu-ibu itu juo ndak ado, ndak ado pitih, pensiun ketek, anak banyak, masih kuliah, urang bawa kue ka musajik, gotong royong di awak ndak ado. Iya kan? Kopi lai, pi gulo ndak agiah sagalo. Pi jan banyak bana, taba lidah urang ni. Tapi kalau saketek tu antibiotik, kopi pakai garam saketek antibiotik. Nah, tapi kalau infak, itu bapak-bapak ndak samo. Jadi kalau masuak, nampak kotak infak tu, galak sajo, ndak isinyo. Dibuek kotak infak dah. Ndak isinyo, Pak. Itu beda. Itu kalau dibuek sinan mereknyo infak. Itu amal badan. Kemudian musajik ko dalam mambangun bana nan dimintak dek pangurus wakaf. Ya kan? Awak lai bapitih, bawakaf awak 5 juta. Cuma ndak pernah tasurek di papan. Awak positive thinking. Karano walaupun ndak disurekan dek urang, tapi lah disurekan dek Allah. Dalam iduik ko ndak paralu mancari namo, tapi bisa maagiah raso. Contohnyo tu, tu contohnyo gulo. Ibu, kalau apak taragak kopi, kan lai babuek kopi. Lai kan? Ah, kalau manih kopi tu, manih bana, ah, kecek. Talampau banyak nah gulo. Ya kan? Kurang manihnyo. Gulo saketek. Tapi saimbang gulo jo kopi. Nan namo gulo ilang, mantap nah raso kopi. Padohal nan mamanihan tadi gulo. Gulo ndak maopek. Ambo bisa maagiah raso walaupun ndak dapek namo. Urang banyak mancari namo, Pak. Ya kan? Samaso den pangurus lah musajik tu mangari. Dahulu ndak ado ciek je. Atu cari namo mah. Bapak gaang karajo awak tu. Lai tadanga dek Apak tu. Nah, kito taruihan. Ibu mambuek kue bolu pandan, karano ka mandoa, ko disai-sai. Ndak parnah diak tadanga. Kue awak kini, Bu, ka istri ambo lah dulu. Kue bolu pandan dah. Dah tu kue bolu gulo. Padahal nan mamanihan gulo. Singgah awak di restoran, makan awak ikan panggang, ya kan, atau gulai lauak karang. Minta jus. Jus apa? Jus tomat. Jus apa? Jus naga. Jus apa? Jus jeruk. Ndak ado tasabuik jus gulo, padahal nan manih gulo. Masak kopi, kopi manih. Masak teh, teh manih. Ndak ado teh gulo. Tapi giliran sakik, gulo kanonyo salah. Iyo ndak? Jadi, kalau ndak nyo surekan sadakah awak di pangurus musajik, jan maopek doh. Allah lah manyurekan tu mah. Ya kan? Ado nan labiah dari itu, Ustaz. Sudah ndak nyo surekan, nyo pakai lo untuak babini ciek lai. Iyolah, nyo nan nangguang ni, nan sadakah awak lah sampai. Iya kan? Lah sampai. Ah, tu amal arato. Ado rujukannyo, Ustaz, jaminan Allah ka awak maisi jo amal saleh tu di dalam iduik setelah awak bertobat. Kito bacoan ayatnyo, ya, Pak. Surah An-Nahlu. An-Nahlu ko labah. Baa lo keistimewaan labah, mangko ado namo surek labah, kok dipanggia jo ambo nan katibo, ya kan? Ha, diurai lo itu. Ha, kini di antaro surek labah tu ayat 97, a bunyinyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Man amila salihan. Sia nan baramal saleh. Min dzakarin au untha, baiknyo padusi maupun laki-laki. Wa huwa mu'min, sedangkan dia beriman. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka akan Kami jamin dia dengan kehidupan yang baik. Itu janji Allah, Bapak, jan ragu-ragu. Tapi kehidupan yang baik di Allah tu bukan banyak pitih, bukan tinggi pangkaik, bukan banyak jabatan, tetapi ya, ketenteraman hati atau jiwa. Kalau ati tu nan lah sanang, Pak, kurang nan materi, Pak. Tapi kalau ati nan gundah, banyak nan materi, samo jo itiak batalua dalam, ayam batalua dalam padi mati kalaparan, itiak baranang dalam aia mati kaausan. Ado kisah, Pak, urang kayo, arato banyak. Supayo tantu sajo kayo pun ndak paralu dibanggaan, urang pasti tahu jo urang-urang Maniang tahu. Labiah-labiah kalau manggaya lo, mancolok gaya tu. Rupo urang padusi, dipakai galang gadang-gadang tu di tangan, kaduo balahnyo lah teliang jalan. Tu dipakai lo di, ajan kecek ni ibu-ibu kaman mamakai tu, labiah-labiah ka pasa. Ya. Ameh-ameh tu simpan sajolah di rumah. Kalau dapek ameh kok nan mungguak ameh jo, ameh petak bali. Itu 10 ribu susuiknyo manjua. Kalau galang jauah susuik, dukuah jauah susuik. Dan itu ka manjarek awak dari tangan urang maliang, parampok, jambret. Sadang polisi lai nyo jambret tu. Polisi. Hai, bapak-bapak. Ajo itu urang maliang ko nekat-nekat. Di asrama polisi Jati tu, Pak, ambo hari pagi hari Selasa tu kuliah subuah. Asrama Polisi Jati, Jalan Bangun Sankoro. Di asrama tu lah, talatak onda macam tu lah. Onda polisi, dak tantu tu lah. Nyo polisi ko eleh, dak nyo kunci onda ko. Ini bapak-bapak ini. Cilok tu lah. Nyo lah ngecek ambo yo lah eleh lah sudah. Lupo kunci roda je. Stang sajo. Rupo stang ko dibituan sajo bisa ambo. Ya kan? Itulah urang maliang. Nah, jadi kehidupan yang baik itu ukurannya bukan materi, bukan pangkat. Ya kan? Hati, nah. Jadi urang kayo ko, Pak, nyo gaji lah satpam barampek urang. Sabab pintu gerbang ka rumahnyo tu lah bagawek baduri, lah pakai CCTV. Ha, nyo gaji satpam barampek, security tu. Ya kan? Ha, kan lah laloknyo tu. Kan aturannyo nyo aman tu. Ha, ko satu sintan. Nyo pareso satpam tu lah karinyo nyo. Nak lalok satpam. Ko lalok tu kan dia. Ko tigo sintan lah nyo pareso tu lah. Rupo satpam tu tahu, "Pak, baa kok ndak lalok, Pak? Ambo mamareso kalian lai ndak lalok." Ah, gunonyo tu, Pak. Ya kan, lah diseo satpam, awak curiga ka satpam lalok lai. Lai sanang ati tu? Indak, kalau ado apak cuitu, mati se lah lai. Ndak ado guno kayo tu doh, manyusahkan awak. Iyo kan? Rancak sarupo awak biaso ko lah. Apak jo ibu, dek manyarah ka Allah, iyo kan? Lai takuik bajalan subuah ko, ndak kan? Ndak. Ha. Ambo ka Jati tu parak siang. Kok nyo bunuah dek urang di jalan, Pak, awak mati syahid. Risnawardi ka pai kuliah subuah, nyo lakak dek urang. Mati syahid, Pak. Tapi kalau pai ka pai maliang, Pak. Deh, mujua yo mati syahid, Ustaz. Tapi kalau ka pai maliang, Pak, mujua capek mati urang galati tu. Jadi, kato-kato mujua ko rancak sakali. Nah, kutiko awak lahia, lah lahia anak, alah, laki-laki padusi. Laki-laki, ndeh mujua, pambangkik batang tarandam, pangkuih malu ditanyo. Lah lahia anak, ah, padusi, ndeh mujua, ambam puruak aluang bunian, urang nan kayo jo sukatan, panyayang jo fakir miskin, paibo jo anak dagang. Guno sangkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno anak gadih digadangkan, pangganti amak kok tuo, mujua dapek anak padusi. Ya kan? Ajan taulang kato mujua tu kutiko awak mati. Iyolah mati atas rel, alah mujua mah kurang aja. Jadi, kalau di dalam iduik ko, Pak, awak baamal saleh, indak Allah se nan sayang, kawan. Ambo bacoan hadis Nabi, ya. Innas sakhiya, urang nan suko babuek baiak, bainfak, basadakah, manolong urang, pamurah, qaribum minallah, dekat dengan Allah. Wa qaribum minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribum minal jannah, dekat dengan surga. Wa ba'idum minan nar, ba'idum minan nar, jauah dari narako. Ha, dibaliak lai. Itu hadis Nabi. Innal bakhila, urang nan sampilik kariang, kajai balapia, jaguang, alah. Alah. Banyak istilah dia. Kan? Ai. Ba'idum minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idum minan nas, jauh dari manusia. Wa ba'idum minal jannah, jauh dari sarugo. Wa qaribum minan nar, dakek jo narako. Nah, ini bapak-bapak ini. Jadi dalam iduik tu, ya kan, banyak salawat babuek, Pak. Awak lah gaek-gaek, jan ado jo pakaro tanah lah. Iko manyusahkan awak di kubua nanti, Pak. Tanah ndak tanah awak, di apo, digawan tanah urang, pakaroi. Ya kan? Kemudian, dek ado urang nan manolong awak, pitih dikaluaan, ah, manang awak. Ya kan? Padohal ati nurani awak mangecek itu ndak tanah awak. Ah, itu kaum muslimin. Dibawa ka Makkah, eleh tu muslimin. Jua tanah tu, tapi ka Makkah. Ndak tantu baibadat ciek. Ai. Jadi, kesusahan ko manimpo manusia, Pak, kecek Sokrates, itu 98% tasabab dek parangainyo. Faktor dari luar 2%. Jadi, ada apa dengan hati manusia ini, ya kan? Dia suka hatinya itu menyusahkan dirinya. Kalau babuek doso, awak capek ndak danyuik jantuang? Capek, Pak. Karano karajo tu salah. Cuman nan wajar-wajar sajo, wajar lo jalan jantuang awak. Ya kan? Itu. Ini nan manyusah manusia tu parangainyo. Jadi, bapak-bapak, kito isi dengan amal saleh. Jadi, kehidupan itu, sudah tu ujuang ayat tu lai. "Walanajziyannahum ajrahum bi ahsanin." Allah akan mambarikan upah ka inyo, ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Labiah banyak kali lipeknyo dari nan nyo karajoan. Kalau kito caliak ciek surek, Pak, satu awak babuek kabajikan, paling indak dibaleh dek Allah 10. Dicaliak lo nan gadang dari itu, ya kan? 700 kali lipek. Ya kan? "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Urang nan babuek kabaikan, bainfak, basadakah, samo jo mananam satu bijo, tumbuah tujuah tangkai. Satiok tangkai 100 biji, 7 kali 100, 700, Pak. Nan gadang dari itu indak bainggo. Indak bainggo. Ibu alah ka Amerika? Alah lah. Pailah agak sakali. Jan baputa-puta di kampuang juo. Ya. Ambo ngecek dulu tu. Ambo kalua nagari lah. Kama? Ka Makkah. Tu kalua nagari je tu. Ha. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, ado anak urang Islam kulik itam di Amerika tu namonyo Howard Kelly. Sia namonyo? Howard Kelly. Howard Kelly. Bapak Ibu yang terhormat, jadi Howard Kelly ko dari segi lahiriah nyo dapek cobaan dari Allah. Cobaan mandehnyo jo ayahnyo maningga jarak 3 jam sajo. Maningga amaknyo dulu, tu maningga lo ayahnyo. A nan kecek ayahnyo jo amaknyo ko, kok nyampang kami maningga, pusako ndak ado doh nah. Jadi mungkin ado persiapan makanan agak satahun. Sudah tu ang bausaho yo, jan mamintak-mintak ndak. Ya kan? Indak ya. Maningga ayahnyo ko. Lah abih paninggalan tu salamo satahun ndak ado ka dimakan lai. Paruik lah lapa, umua 10 tahun lah. Ka karajo alun talok. Tukang sumer sapatu sajo parkir oto, urang inyo lah. Ya, mancayo lah. Kemudian bapak-bapak, paruik ko lapa, nampak dinyo urang manjua makanan. Tapi urang sadang ndak ado di kadai, rumah ko satali jo kadai. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak ketek kiro-kiro umua 9 tahun, satahun di bawahnyo. "Padusi, apo kaba, Bang?" kecek. Sabananyo Howard Kelly ko kan mamintak makanan, Pak. Takana pasan ayahnyo. Ndak jadinyo. "Diak, uda salah ketuk tadi mah, ndak ado nan ka uda kecekan lai." Akhirnyo anak ketek tu arif, Pak. Nyo arif ko nan paralu dalam iduik. "Bang, abang jan babohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek. Badan abang lamah, abang kalaparan kan? Bialah ambo ambiak makanan." Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu. Ambo kalau sadang ngaji ko, Pak, cek caliak jam urang ko barati je lah. Urang lah batuak sabalik, lah cek caliak jam, awak ditaruihnyo ngaji. Nah, tu ndak arif. Jam batuak dak? Jam saketek. Kaum muslimin, bapak ibu yang terhormat, ya kan? Sudah tu, nyo agiah susu kambiang jo roti panggang. Lai agak 10 ari nyo barulang ka sinan, nyo kamari sajolah, Bang. Rasaki ko milik Allah, Bang. Dapek dinyo induak samang, mandeh angkek, kayo gadang. Nyo sekolah sampai nyo jadi dokter spesialis panyakik dalam. Khusus lo lai kanker. Dapek lo jadi kapalo rumah sakik kanker tu nyo. Ya kan? Anak tadi tu lah gadih tu. Malang nasibnyo. Dapek panyakik kanker, urang tuo bangkrut, rumah tabaka. Dirujuklah barubek ka rumah sakik. Nyo lah stadium 5, lah pingsan-pingsan. Nampak dek Workeli, ya kan? Ya Allah, rupanya yang sakit berat ini adik dulu 16 tahun yang lalu yang pemurah kepada saya. Ya Allah, saya akan berusaha merawatnya. Tolong sembuhkan dia, ya Allah. Panyakiknyo lah barek ko, tapi ambo yakin kalau Engkau berkehendak sembuh, dia akan sembuh. Nyo rawat anak, taruih nyo salat tahajud, salat duha, supayo anak ko sehat. 5 bulan sehat anak tu, Pak. Ya kan, sehat, pulih, ilang kanker tu, ndak ado lai. Cuma ka mambayia manangih nyo, Pak. Jua ka dibayia maha 5 bulan. BPJS ndak ado cako tu lah. Kini ado lah BPJS, bak kato inyo sajo lah. Tahu, iya. Ah, tu, Bapak. Iya kan? Nyo manangih tu tadanga suaro di sabalah. "Adinda, hapuslah air matamu. Jangan menangis, Dik. Ternyata engkau lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu. Kamu adalah seorang gadis kecil 16 tahun yang lalu yang pemurah memberi saya makan, saya anak yatim. Sekarang saya sudah menjadi dokter spesialis. Allah membalasmu dengan kerja baikmu sekarang. Engkau tak perlu bayar, Dik. Engkau telah memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu." Dak jadi nyo mambayia. Bara pertolongan Allah. Tu ko jan ragu-ragu manolong urang, Pak, jan maniayo urang. Tapi tadanga dek Pak tu. Nah. Sampai sinan se curitonyo tu, ndak. Kiro anak gadih tu rancak dari Manuara. Iya kan? Rancak. Kanai ati dokter ko nan jadi. Nyo lamar. Untuak jadi bininyo, tak buat pacaran. Pacaran ko maabihan ari. Iya kan? Kalau nikah, awak langsuang halal, babuangnyo kok ka diawai, kok ka dicium. Tapi kalau pacaran, haram. Ah, itulah dokter kalau taat, Pak. Iya kan? Nyo pereh se barubek. Dak ado minta surek jaminan. Nyo lamar lah jo bahaso Inggris, nyo urang Amerika mah, ndak dapek di den bahaso Inggris tu. Habis tu pindah ka bahaso Minang. Iya kan? Ah, kato Edward Kelly pamalangan. Badantuang badia dalam kabun, di dakek lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan, hatiku dalam hatimu, Dik. Akhirnyo ambo batanyo ka ibu-ibu, ibu sudah sakik kanker, lah sehat, ibu rancak, mambayia indak, perai. Nyo lamar lo di dokter ko jadi bininyo, ibu tulak? Hah? Jan malu lo ngecek ni, ibu tulak. Kok ibu anak gadih tu? Tarimo kan? Anak gadih ko atinyo lah di dalam lo, nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Inggris. Ndak lo dapek di den. Adi pindah lo ko bahaso Minang. Ya kan? Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo bang. Kurang laweh tapak tangan jo niru ambo tampuang. Saminggu sudah tu lah bunyi sarukan tunggal. Ah, itulah urang pamurah. Urang pamurah. Ah, nan katigo, manyikapi nagari awak kini ko, jo virus-virus ko. Berserah diri kepada Allah. Ya Allah, ambo ndak ka malangangan musajik lai doh, ya Allah. Virus tu ndak nampak, tapi indahlah dari musajik kami, ya Allah. Jan takuik jo jamaah ka musajik, kami berserah diri kepada-Mu, ya Allah. Kalau lah kito sarahan ka Allah, Pak, tu awak ndak ado lai nan mamaliharo tu Allah. Lai mungkin Nabi Musa malawan tantara Fir'aun 700.000 urang. Inyo jo Bani Israil 200 urang, tantara 700.000. TNI se Indonesia ko ndak banyak, ndak sampai 700.000 tu, Pak. Iya kan? Abah ka malawan. Tapi baa caro dek Allah. Pindah se engkau, engkau ka dibunuah juo, pindah ka Palestina. Ka Palestina tu manyubarang lauik, ya Allah, pai se lah dulu. Tibo di tapi lauik tu, baa ka manyubarang. Kecek Allah, "Fadrib lahum tariqan fil bahri." Pukulkan tongkatmu ke laut itu. "Yabasan la takhafu darakan wa la takhsha." Jalan akan terbentang, engkau jangan cemas, engkau tidak akan tersusur. Hanyo pukulkan dek Nabi, basibak aia tu, Pak. Pasang suruik, kiro dakek tu, tu dangka lauik. Ah, di dasar lauik tu lah lalu jalan kiri kanan, aia tu nyo tahan dek Allah. Ndak tamu nyo doh. Ah, lalu. Lah samparono sadonyo nan 200 urang tu tibo di subalah, baru tibo Fir'aun. Mancaliak jalan tu gadang nan babayun tangan Musa tu, antah lai tasusun dapek. Masuak ka dalam. Fa atba'ahum Fir'aun bijunudihi. Tatkala Fir'aun telah mengiringi masuk laut itu dengan tentaranya, fa ghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum. Kami pertemukan air itu lebih besar dari segala macam tsunami. Karam sadonyo, mati. Atu kalau lah basarah diri ka, jan takuik jo di corona, ndak musajik manyebarkan corona tu. Ya kan? Taruihlah ka musajik, ramian surau awak satiok, sabab ulama lah manyuruah kini, Pak, kalau dilangang jo musajik, iyo nan di urang PKI. Sanang itu. Nah, itulah kuliah subuah kito pagi kini. Partamo, zikir, minta ampun. Kaduo, baramal saleh. Katigo, basarah diri. Ah, kini bapantun ambo ciek deh. Piruih COVID-19. Kabanyo dari kota Wuhan. Mabuaklah urang sadunia. Taruihlah kito baamal saleh. Balinduang kito pado Tuhan, mudah-mudahan capek ilang virus corona. Ah, pulang lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.